Ҫак самантсенче Пушкӑрт Республикинчи Салават хулинче ҫамрӑк хоккеистсен ҫӗршыври ӑмӑртӑвӗн финалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен чысне республикӑри ылтӑн шайба ҫӗнтерӳҫи Елчӗк ушкӑн хӳтӗлерӗ. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенчи кашни вӑйӑрах Чӑваш Ен хоккеисчӗсем ҫӗнтерӳпе палӑрса пынӑ. Паян вӗсем финалта Вологда облаҫӗн Олимп ушкӑнӗпе тӗл пулчӗҫ. Тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта шута пирӗн хоккеистсем уҫрӗҫ. Анчах Вологда спортсменӗсем парӑнмарӗҫ. Иккӗмӗш тапхӑрӑн юлашки минутӗнче шута танлаштарчӗҫ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта Чӑваш Ен хоккеисчӗсем кӳршӗсен хапхине тепӗр шайба кӗртсе 2-1 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Ҫапла вара Раҫҫейри ҫамрӑк хоккеистсенчен чи маттуррисем пулнине ҫирӗплетрӗҫ.